Nyang kon ureueng Shah Alam, ya, harus sujud. Ya. Walaupun han salam, tapi bak mukabalah. Ya. Karena meunan wujud mukabalah ngon adab. Wajéb mukabalah ngon harus atau mukabalah ngon mustahil. Jadi, meunyoe nyang dalam peurangkatan, wajéb wujud. Meunyoe nyang muafakat mukabalah jih dengan harus, harus wujud keu ngon adab. Keu ngon adab. Walaupun jih adab ilée, keu ngon mukabalah. Na meulingkung berarti bak pemahaman tuan. Ya, betul. Jadi, meunurot nyang peureulée hakikat Allah Taala wujud. Hakikat ma sya Allah adam. Biasa jih, mi hakikat hana perubahan dengan pemahaman tuan. Tapi, bah? Nyang hakikat hana perubahan. Sedangkan meurupa bagi dengan hakikat ma sya Allah tiada wujud. Hakikat Allah wajib. Kadang meunyoe, kadang. Wujud Allah Taala hakikatnya wujud hakiki. Wujud nyang bukan Allah bukan wujud hakiki. Dalam hukum arif billah ada meunurot. Rambut, rambut. Kalau begitu, nyang, apa, menurut kaedah usul, menurut kaedah usul, kaedah usul, usul, usul. Kaedah usul, usul. Kaedah usul, jika dzikru syai'i ba'da ma'rifati haqiqati syai'. Jadi, nyang perlu tanyong bahwa nyoe dari insan, nyoe hana jak lomba insan. Dengan hati, hana jak lomba hati. Kalau hana lomba, kiban nyang keu hakikat hati, kiban nyang keu hakikat insan. Macam juga dengan usul, usul fiqah. Usul bu. Usul tauhid. Usuluddin. Usuluddin. Usul. Kaedah usul, dzikru syai'i ba'da ma'rifati haqiqati syai'. Betul. Jadi, meunurot toh nyang keuneuk insan, toh nyang keuneuk hati. Pada hakikat, nyang menurut Tuan Syekh Abu, kiban nyang keuneuk hakikat insan, kiban nyang keuneuk hakikat hati. Tapi, sekian. Hati. Kiban nyang keuneuk hakikat insan, kiban nyang keuneuk hakikat hati. Hana hubungan dua. Ada sing, Abu. Ada sing, Abu. Ya, ada sing, ada sing. Hakikat mandua, ia bisa berhubungan mandua, hakikat mandua. Hakikat sesuatu berbeda dengan hakikat yang lain. Hakikat manusia kon hakikat até. Hakikat até kon hakikat dah. Dia berbeda ini. Anak-anak kamu. Jadi, ini berbeda lagi. Hanya sepaham ni anak, anak dia ni. Hakikat. Até, kenapa no? Hakikat ini, hakikat ini bu. Dia pun lagi usul tu nama, qalbul mu'min baitullah. Nyan meunyoe lam nyan. Ya, lafaz takrim tu. Kon berarti Allah Taala bertempat di dalam hati. Mesti dia bahkan hati pada rumoh, rumoh Allah, nyan lafaz takrim tu. Lagèe geukheun Makkah Baitullah. Ka'bah Nabi. Nyan lafaz takrim tu. Mencegah banjir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kamoe muliakan, Abu di belakang tadi. Na pertanyaan Abu, nyang bahwa bak watèe geutanyoe tatueng puasa Ramadan ataupun takeuneuk tueng uroe raya, nyoe apakah geutanyoe boleh beramal dengan pengumuman Menteri Agama ataupun oleh geutanyoe wajib beramal dengan ru'yatul hilal di dalam satu masalah Abu. Mohon penjelasan dari Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di ulôn tuan, yang pertama, masalah pedoman berpuasa muktabar ijtihad masalahnya dengan ikhtilaf masalahnya. Istilah ijtihad dan ikhtilaf, nyan adalah menurut nyang ka geutentukan adalah jarak jauh antara sekitar, 8 darajat atau 7 darajat sekian. Nyan ditulis kadar tafawut antara, ya, jarak jauh antara A dengan B, hanya tahu nak draw dengan bola yang lain, ya, 7 darajat sekian atau 8 darajat. Mau yang mana tu lapan dia. Yang tujuh lebih. Mau yang tu lapan dia. Jarak jauh nyan, nyang geukheun mantong dalam ijtihad, ijtihad masalah. Nah, di akhirnya, nyang geukheun ikhtilaf masalah. Pedoman berpuasa, sabé huköm nanggroe ka lheueh buleuen, bak nanggroe hana ka lheueh buleuen, sabé huköm paléng jiôh kadar jih 8 darajat. Nyang paléng jiôh, watèe 8 darajat, nyan ka kheun, nyan hana sabé huköm. Nyan atra meutuléh dalam kitab. Ya. Dan amalan ulama-ulama nyang leubeh awai sinoe di Aceh. Ya. Nyan nyang ulôn teupeue lé ulôn tuan. Jadi, maka karenanya, bila deuh buleuen di Jawa, han leubeh huköm keunoe Aceh. Kon han leubeh huköm di Aceh, keunoe Aceh, dan karena, di sinoe ka merdeka, kon meunan muphom. Jadi, paham di pemerintah nyoe, keunoe Aceh nyoe, ka merdeka nyoe, han leubeh Kana buleuen droe. Pemerintah Jakarta kon. Kana buleuen droe. Nyan pusuwang suhu. Karena masalah ibadat puasa, ibadat nyang sangkot ngon jameun. Ya. Jadi, nyan meunan, jeuet pamit Jumat. Nyan Allah Subhanahu Jumat. Kheun Allah Taala Al-Quran, "فإذا قضيت الصلاة." إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. Di bang di Jakarta. Jakarta itu. Ujung dia di mata dalam itu. Dia di mata, di mata, di mata. Akibat lagi dia tak tahu untuk dia beriman. Oke, Pak. Nyoe, tapi tak boleh trok. Watèe droe di nyoe. Itu watèe droe. Jadi, maka dalam hal nyoe, Arab ka meudoman jih. Dalam nyan gèt untuk ibadat atau nyang sangkot dengan puasa. Lipat di Arab ka puasa lom, peue lom nyan. Kan dia pun meudoman nyan. Ya, karena ibadat meuikat ngon jameun. Kon meuikat ngon saboh raja. Kon meuikat puasa ngon saboh raja kon. Meuikat puasa ngon peue jameun. Jadi maka dari Aceh, nyoe menunjukkan apabila di lagèe di Sumatera Barat, droe jih. Jadi, yo, nyan mudah-mudahan sabit, jadi hukum. Jadi, hana trok lé itu. Demikian dan terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Yang Mulia, lôn na saboh pertanyaan. Karena menyangkut dengan Maulid, sejarah aneuk-aneuk Rasulullah, tulông peugah bacut. Aneuk phôn, aneuk keudua, keulhèe, dan jangka warak jaraknya. Pakon lôn tanya-tanya, karena berkaitan dengan fenomena sekarang tentang KB. Mungkin jeuet tacok barometer bacut bak sejarah aneuk Rasulullah. Nah, dan belum tu jelas bacut tentang hukum KB yang pro kontra dalam masyarakat, na teungku peugah jeuet, na teungku peugah hana jeuet, dan jangka watèe jih dumna nyang jeuet dan dumna nyang hana jeuet. Sekian, assalamualaikum. Antara maaf, tapi jarak antara kelahiran Nabi nyoe hana muphom juga. Bagi Fatimah dina jarak Ummi Qasim, dina jarak Ummi Zainab, dina jarak Ummi Kalsum, nyan hana ka lupei, ya, hana ka deungon sejarah, teman-teman. Ya. Hana ka deungon sejarah. Demikian. Dan ternyata kemah, memang hana ka deungon. Meunyoe ka deungon, kan hana ka deungon. Assalamualaikum warahmatullahi. La, la, la. Hukum KB panyang. Panyang. Panyang pembahasan. Antara lain, singkat dengan singkat. Anjir, anjir singkat. Hukum KB panyang pembahasan. Keunan jih na lhèe boh hukum. Panyang pembahasan. Nah, demikian dan terima kasih atas pertanyaan, tapi mohon maaf, ada jawaban dari kita panyang pembahasan. Ya, ini sungguhnya panyang pembahasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Abu Tu, tuan na pertanyaan saboh, tuan na banyak teumpat ya, tuan seumayang jenazah. Jadi, óh lheueh seumayang jenazah, óh lheueh selesai secara ilmu, óh lheueh sudah, nyoe manyét nyoe göt nyang göt. Manyét nyoe, nyoe asoe syeuruga nyoe. Nyan asoe syeuruga nyoe, nyoe kiban nyan Abu. Sekian pertanyaan. Terima kasih. Terima kasih. Nyan sungguh-sungguh tersentuh dan keseharian daripada ini. Nah, hadis, nah. Nah, hadis Rasulullah apabila lalu manyét, nah, berdoa dengan doa yang nyan hadis. Jauh pulang mana? Nah, hadis. Tapi oleh pihak yang berisi dalam manyét setelah jenazah, bèk meuladi-ladi bak peugah haba nyan. Bèk sampai panyang ka nyang boleh. Ya, karena jenazah jijik. Ya, apabila jenazah nyan hana göt, tapi ka hana teupeu hana göt. Ya, apabila terlambat untuk diantarkan pada pemakamannya, ya, beungèh makhluk-makhluk Allah. Putih tadi ada. Ya. Meunyoe keunan jenazah nyan, nyan ban jroh indallah. Ya, meunyoe berlambat-lambat, beungèh manyét. Kepada geutanyoe, pakon jeuet that keubah keudéh lam syeuruga. Ha. Nyan, nyan jelas? Ya. Jadi, karena nyan, ha, bak peugah haba lagèe nyoe dikeue manyét, nyang peureulèe macam. Ya. Lakèe meu'ah. Ya. Oh, inan lagèe bak tanyoe nyan pun. Doa, doa tanyoe, doa tanyoe. Ya. Nyang ban macam. Bèk beucilé-cilé peugah. Keunan lôn dulu nyang lajit pilih bak peugah haba. Kayu pai? Nyang lagèe nyan. Nyang lagèe nyan. Demikian dan terima kasih. Nah, doa. Doa. Untuk tanya jawaban yang terakhir, maka berakhirlah acara nyoe, yaitu tausiah dan tanya jawab yang mengikut masalah hukum syariat. Cuma untuk memberkati acara kita nyoe, yang terakhir, kita lakèe doa bacut bak Abu.